Amasan, viewers ho jouse, nabonchauvin kangailut nau salam kahin peuvin. Tuni nikho hi, inu u hin Kuki nam mite imakho dingu igal chungchang u hi seinom, hilnom ana nei jeh uvin, ama hi ina kihoulimpi diu ahin. Akihoulimpi masang uvin ama hi, ama le ama mipi hon ihet thei ding uvin, kiphonna introduce na, namin, nachenna kho, ahilou le insung mi hitia kho, nang le namin mipi het thei dinga kho na. Khatvei kiphong o. Christa jalin kanam mite ho jouse, nabonun la umna mun chet, i umna mun chet in chibai kahung bol e. Pathen in eihin la hi, gendoh lou thei tapon. Ahin kei kahil amasan, Nemting Vaiphei kahin. Kapenna hile, Langmaiching Vangkho ala hin. Jamkhothang chanu kahin. Kapasal neina hile, Mangneilam, mounu kala hin. Lamminthang ji kala hi. Ti chu kahung gen lang nom a, tu le tu kaumna mun ahile, Kangchup area, Leilon area, Leimakhong area kiti mun, Tikho Vaiphei kho veng khat a umin, hichun kaum ahin. Tuhin, Christa jalin kagen ding kilom, kangaito ding kilom hi kum 2011 da Pathen eihilna hi genlat lou poimo hijeh in kahung genlat da hi. Ibonun inam che ding dan u, ibonun ingaito kho go ngai ti hi kahung seinom in ahi. Ahile. Ahile, kipa umin. Inu u, ina hetauvin, tu chu hoilai muna um ham amin, akhomin ho, ina hetauvin. Ahile, tua hi, ama hin tua asei ma banga chu, gal um masanga pat a hi, gal um ding dan jong ti ho jong ana he so, ana he mas, hetlona khat ana nei tan na. Ahile, chong chu hetauvin, tu hin, imakho diu, Kukite, imakho diu hi, igal u hi, jo dam, jo lou dam, ahilou le ipi di hijongle, ama a kona, abana nangin nasei ding dol a chu na. Phat kila apai pai jing in na. Ahile, kum 2011 a Pathen in eihinna chu sot ahitai. Ahinla, eiho hin ngaito khohna ala kinei lou jeh, seitheina chan kana seiyin, Kuki Inpi jong kaseiyin, ahivangin, muntin tah, lhangtin a, alen ho, alal ho koma jong kana seiyin, ahivangin, ngaitona ina nei tah lou jeh in, tabang hi gal ahung lhung tan. Ahung lhun ding hi, eihil chu kum 2011 a kamang khat a umin, Manipur hi kithing leuvin, nilhum gui toh hung kilhon jiuvin, Meitei ho hi. Nilhum gui toh hung kilhon na chu hung del pha ding hita, lam 10 tabang ahung phak ji ahin, kakikou jin. Kilam tang o kati le. Amipa hi achang a dingin kei, langa hi ka ot katouvin. Ahile nilhum gui toh hung kilhon na chu lam 10 bang ahung phak ahin kakikou a, kilam tang o ta kakikou ji le. Akilamin, feet 3 chan bou alamin, ahile akichol tauve. Tichu mang, kamang dan khat ahin. Ahile kamang mama chun dan khat ahung um kit, ahung kipan kit in. Nilhum gui toh hung kilhon kit un. Atam dan dan a chu sikmi kijot abang hel un atam dan dan u. Alengpau chu ahung malat un ahi. Alengpau ahung malat pau chun tukpa ahung kivan in, anungjui ho jouse chun hem le thal ahung kichoi un ahung un. Ahile, thingna louna kiling jengin Manipur hi akiling dan dan chu gelpi huipi kitho bangin ahung um jeng tauvin. Ahile chuchu kamang dan, kamang dan nina final na ahitai. Ahin lam 10 bang ahung kilamin, ahung hitan. Ahung lhun kon a chun, Boitong songkhol ki-ahpa chu achang ana dingin, thinglhang chempong akichoi in, Boitong songkhol aki-ah in, paipek akiku in, ana dingin, Lamka lam hi anga ji in ahi. Amasa jong Lamka lam angat, anunung a jong angat, kamang hi apet pet a, chomkhat jouva hung kipan kit jeng ahi. Hiti chun dan ni aum ahi jeh a chun. Ahile kilam tang o, min hung nolhu ding hita ta kana sei ji chu kakikou ahile, kakikou loi loi jeng kapen jeng ahile. Alui jang chan ahin lam tai. Thinglhang chempong u, i Pathen hing u toh kitho in, ahung kilam tan ahile. Boitong songkhol ki-ahpa chu ahung kilam in ahile. Meitei ho hi ajam tauvin ahi. Meitei ho jam phat u chun, eihon, sakhao ima ikichoi un, pon ima ikido uvin, sana bilba, sana chaocha, sana khi adalha uvin, ajam nau chu thingna louna lho peh jeng u. In ma lou ma jong lho peh jeng ta chu solam he jon uvin, ajam tauvin ahi. Chuphat a chun eihon ila kilo uvin. Ikilo, sana bilba, sana chaocha, sana khi jouse ikilo u chu. Keiman jong, kalou in, sana bilba kakilo doh chu kaba chet le. Nanghon najo diu ahi, nakikhutlap diu ahin. Meitei ho toh nakikhutlap teitei ding u, nanghon najo diu ahi ti hi. Inam che dan u hin. Chuchu hi kamang che dan a, atopna chu chuchu hitai. Nanghon najo diu ahi eitin. Kamang hi ahilouvin, thil hi ana che ji poi, ana che jin, adik jin ahi. Pathen in eihin nai ta hi kanam mipite kisong lel lou helin, eiho kikilam lou a chu. Iti gal ijo diu ham, amaho ta hi akilam ahiuvin. Eihon, ijona ding u te ikilap phat u le Pathen. Gal ikap chan u le taona inei ji ding u. Hallelujah isap ji ding u. Chuteng chule Pathen hung kithopi intin gal jona chu eihon ijo teitei ding u ti hi kanam mipite koma ikilap lou uva ahile koi ham, gal hung jo dinga. Chuchu nam che dan dinga kahung seilat nom jengin amasan kana sei chu alhing jep pon ta chu kamang che dan chuchu hi. Vannoiya, aum sese kanam chanpi jouse. Christa jal a, kana khosakpi dinga, kachi kanam um jouse nahet ding le najah ding uva kahin seinom jengin keima hatlou le lhinglou pen vasam pen hijongleng Pathen eihin nai seilou thei ahipon. Asot, asot ahitai. Ikithungai lou jeh un chan hi. Ihiti genthei u hi kithungai leu hen pan nala lau tin, ina kigin diu ahin. Ina bolkhel tauvin hijongle tahi ikithak lah uva, pan ilah uva, Pathen a ikipeh uva, Pathen lhagao in eikithopi tak le, chuchu gal jona hung hi teitei ding, eihon ijo teitei diu ti kahung seidoh nomin, tahi keiman kaphat chu hichan chu hintin, Pathen minin ijakai bol thei Pathen, ama hi jeh a chun ama sung hitiuvin hileuhen gal chu ijo teitei diu ti kahung seilat nom jengin ijo diu ahi ti avelin kasei kit in ahi. Jou lel pou te ijo diu ahi, ikilap nailou thu ahi. Kilam taute ti jong hi kasei nomin kakipah e. Pathen in ibon u a ding seikhel seibai um le eingaidam intin kasei khak chun Pathen min le, vannoi, sempa Pathen vetkolna jalin malsomna thak, lolhinna thak nei taute ti chu kanam mipite kom kahung hetsah e, chuchan chu hitante kakipah e. Oh, kipa umin. Inu a kona, inam dinmun u, igal neina chung uva, igal, gal hi ijo ding dan u, ijo ngei diu hi ikipat ngei ngei uva ahile ti chu, imu hetsah tauvin, inu chunga kipa thu isei uvin, aphat ipi chun. Ati, inu hin tumasanga pat a chun, ana phondoh nom mama jing ahitan. Aphondohna ding hi YouTube channel manchah a houlim nom ahin, ahivang aphat hi um theilou ahin, ana mu theilou ajeh a chu, kei jong imu hetsah in, kei jong chun, ngaina tah in, inam a ding ahipou le, ahilou ahile, ama in alunggel, nam alunggel a um Pathen in ahetsah napa chu, nam a ding ahi phot na hi ahile, tia hi kei jong kaphat kana pen, tia chu kei jong kana che in, ti tunia ingailhah ho jouse u chu, thanop aumin, kinep aumin, imakho uva hi gal jona dong, gal jona ho ding hihen lang ipi jong eiho khut a um ahi, lungneo pou hite ti chu achaina iga sei kit ahin na. Tunia ikihoulimna uva, inu jong houlimna iseikhel seival u kei jong, tima banga chun iseikhel seival u um ahile, kihethem utin, mabanin pan hala utin, gal jona hi Pathen in eiho eipeh diu ahi. Chaina kaga sei ahi. Viewers ho jouse nang nabonchau chungin kipa thu kahin seiyin, video aban bol kit kasei uva, damsel dingin nabonchauvin, bye bye kahin bol e.